Nyob zoo rau kuv txhua tus phooj ywg uas nyob saum huab saum cua no, saum YouTube no, uas kuv yuav los muab ib qho uas peb pheej pom nyob rau ua ntu zus nyob rau Facebook no. Ces ua ntej nej los rau nej lub Facebook no, ua ntu zus uas peb los peb lub Facebook mas peb pom nws zoo li no na, peb pom lawv daim duab profile nws pheej muaj qhov, peb los txog qhov no no peb saib tus Facebook ces nws pheej muaj qhov tias tib tas no na. Nej los txog ntawm nej daim tshooj Facebook no ces nej los rau peb teev tom no. Ces nej los rau peb teev no los txog qhov no lawm ces nej los rau lub qhov muag no na. Los rau lub qhov muag xwb. Nyob teb chaws twg los zoo ib yam nkaus xwb na Facebook no. Nej los ntawm lub qhov muag nej los txog ces nws zoo li no xwb, nej tus thaum nej tsis tau tab no, nws tseem muaj qhov tias phaj pes phaj no xwb. Es nej tsis paub tias yuav ua li cas no na. Ces coj peb mus kho na qhov no na. Vib thi kho yuav kho li cas thiaj kho tau no na. Ces nej rov qab tawm los tom no, qab los nyob rau nab no. Ces thaum nej los txog qhov no lawm nej los tim peb teev tim no na, los tim peb teev tim no. Ces nej los txog peb teev qhov no lawm no ces nej los kab kawg nkaus no tias kam tab qhaj no na, kam tab qhaj, kab kawg nkaus no no. Ces txog qhov no ces nej los rau kab no na, ntawm tus kab ces no na, lub kab ces tham lab pais kam tab qhaj khuam pem xuaj tua no na. Pem Thaib no cov no ces nej txog qhov no ces nej los pom qhov zoo yam no na, nws zoo li no na tag nrho no. Ces nws zoo yam no ces nej los ntawm lub kab ces no hais tias lawj tua xoj khuam pem xuaj tua no na. Ces nej los ntawm qhov no ces nej los rau ntawm qhov khoob has no na, khoob has khun phub npas Facebook no na. Ces nej los rau qhov no daim duab no, daim duab no nej tig taum daim duab no mus hauv. Ces nej yuav kho na, nej txog no nej taum qhov tias dam nees kam toj ces nej txog qhov no ces nws zoo li no na. Ces nej los rau kab khlais npab thib xa maj xooj qhab qhov pem phaj thwm khun daib na. Txawm nej nyob teb chaws twg los Facebook zoo yam nkaus na. Ces nej taum qhov saum no, thub khun no ces nws yuav pauv tias phaj pem phaj khoom phaj no na. Ces thaum nws yuav pauv phaj khoom phaj ces nws zoo li no na, nws hloov zoo li no lawm. No ces nej taum kab xiav nram no, kab kawg nkaus nram qab nram no, kab ncauj nram qab no. Nej thiaj taum kab no ces rov qab mus dua thiab, rov qab mus dua thiab mus kom tiag li thiab. Thaum nej mus tag li no lawm ces nej rov qab taum los. Ces thaum nej rov qab los txog tom no nej mus saib nej tshooj Facebook saib nws puas tau zoo ib yam li qhov muaj qhov tias tiv tas ntawd no na. Ces nej rov qab los nej tshooj Facebook no, ces nej los rau tim peb teev tim no dua. Peb teev no ces nej rov qab los ntawm lub qhov muag no dua na, mus saib seb puas tau muaj qhov tiv tas no. Ces nej rov qab los peb teev ne, muaj qhov tiv tas li no lawm na. Puag ta peb ua mas tsis tau muaj tiam sis mas tsam no kuv ua laib ces nws muaj qhov tiv tas no lawm na. Ces leej twg tsis tau nkag siab los ho tsis coj mus ua thiab, kom nej nkag siab thiab hais tias ua li cas thiaj muaj qhov tiv tas no. Rau qhov koj nyob no koj tsis pom tiam sis mas koj nkag hauv peb teev thiaj pom no qhov no na. Ces kuv qhia no nej xwb os, yog tias nej xav thim qhov tiv tas ntawd no ces nej rov qab nkag ib yam raws li qhov puag ta dua xwb, ces nws rov qab thim qhov tiv tas ntawd lawm na. Ces nws rov qab tsis pom qhov tiv tas ntawd los yog tias nej tsis thim no ces nws yuav tseem muaj qhov tiv tas ntawd thiab na. Ces kuv los muab no nej xwb os, yog tias nej tsis nkag siab ho tsis paub thiab no, sau ntawv comment rau no kuv mam los muab qhia kom lawv iab no nej thiaj nkag siab thiab. Ua ntej no, yog tias daim duab daim video no ua rau nej muaj kev paub thiab ua rau nej paub me ntsis thiab no, thov ib leeg ib nias like rau kuv thiab ho pab subscribe, ib leeg ib subscribe pub rau kuv phwj kom meej cai qhov kuv yuav ua video yav tom ntej qhia txog uas social, qhia txog kev siv social rau peb txhua leej txhua tus kawm paub yav tom ntej thiab. Ua tsaug rau nej lub sij hawm thiab.